Isasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti bunga, ti baso. Idion una na apanawan ubing, adamay sa alugar, anapnuan iti kinadakas. Adda aminan ti klase ti sugal, kanda dumapay a kinadakas. Ngam saan nga amin nga agindag, kat agar aramid iti kinadakas. Iti may sangal daw, kat. Nagbunas dagiti mulak ka na tayo. Inton sumarunong aldaw, mabalinin aburasen. Kasano nga ibagamot na nabunas dagiti mulam manatan? Kat nagadun to pa iti natadaalam ulam. Ay, Dante, adda ka manayin aman nakibiyang. Dagiti mulam anateng ti pakibiyangam, saan kat adagiti mulak? Oy Doro, saan ka man nakibiyang ha? Ibagbagak lang tipod no. Sikangay, sugador ka. Anya nga ti kayat mo mapasama ka? Ano kaya't mo dagkabutan dito bangkag? Ay wala, Dante. Di ko nam nga tagat kabutang ka. Sige, igaraw mo, ta igaraw kumot Doraw. Rugyam, tasyak ti mangiring pas. Nagapagayam dadanti kan Doro ije bangkag. Imbag lagit din, tanaira na alumabas ni Tata Anyong. Iso tinanganawa kadakwada. Ay napaloma, kasla saan ka nairwam dito'y lugar tayo? At daamin dito'y akinadakas. Saan ang makapasensya dagiti tattao? Wen nga rod, beta ni. Basit lang abanag kat umdasin apagapaan dagiti lumugar. Nariribok ti lugar tayo, paloma. Kas kumakin ni Dante aman nakibiyang. No adda makita na kat pakibyangan na adagos. Uray saan mo akasarsarita kat sumungsungbat. Kastamot ni Doro asugador. Kanayon nga adda iti sugalan. Di na pa yan maasikaso ti pamilyana. Paloma, di tay tultuladan dagiti madi nga aramid na. Ado dito'y lugar tayo ti agar aramid iti saan anasayaan. Na, adamanin aga-apa di tadaya. Wen nga rod, Tata Anyong. Ay, jakmot kayat ti umasidag Tamang ano, may rama nagpay ti panag-aapa na. Nang runag at adapay imot da akampilan. Nasaysayat no di kay umasidag Tata. Lalaki dagiti aga-apa, narigaton. Hindi kalman, dadante kang Doraw, tinagginabo di bangkag. Ito, dagiti mo't karo ba alalaki, taggagabaw. Ay, sos, at kanong natayan. Nay, si kamot ti masabat ko diti parangan, Paloma. Wen Dante, adang amin papanak. Ay, agoray ka man, Paloma. Masikog kan samad. Ha? Apay anay bagam ti kasta, Dante. Ano nay? Nagakaba ti patong mo, kundi makkel ti tiyan mo. Anya? Bimalpalasangan ka kung nagpasikog kakit dahin. Ditakan, Dante. Ay, mabitlain! Paloma! Nay, nagdardaras mo ito na pimanaw. Bimalpalasangan kung nagpasikog kit dahin. Ay, made, day tangar aramidam, si Kadante. Limalalakyan ka at sismusaw. Pudno mo ti bagbagak tatanyang. At dangarawd pamanagnak mo, nga isaw ket masikaw. Dante, noon niya kumadag iti makitkitam. Di mo kumapakibyangan, tamade ti kasta nga ugalay. Asino ka kumamot amang lapod nga iting iwat ko? Kat ngiwat ko mo't dayton. Tanugan kan tupay mo talaklakayan. Anya? Ay napaw. Talaga nga awan to ornosyo akakalugaran. Awan pa iti makasarita mo't iti nasaya at kadakayaw. Alakit din. No di mo kaya ti madisnaw. Pumanaw kan, sika, lakayan niyaw. Ay, naabagak man. Agsasarunon ti abag ka.
Tayo manan ti perak mo. Ay, rugi tayo manan tagsugal. Ay, mabitlaan nga raw, borobodor. Oh, apay duro. Sa sauran nagsamit. Anya? Apay kumasaurin ka. Danog agtupay taulom. Ah, kastagayam ha. Anay ko. Dinanog na kamitan. Daytoy mata. Nariribok daytoy ang lugar. Nagdakas dagiti tattao. Mabilbilang laeng dagiti nasayaat. Nasken ang mabagbagaan dagiti tattao. Tapno agbaliw dan. No saan dang agbaliw? Dakas ti mapasamak iti daytoy a lugar. Adda babae nga agturong iti ayan ko. Nakita na kon ngam bakit tilangak. Agpamarangak ang nakakaasi. Ina, bakit? Nagpudot ti panawan. Apay nga da kayo dito'y kanag. Nabambanog ak balasang ko. Kaya't ko ti aginan na. Ammo ka saan kayo at taga dito'y lugar mi. Ina, bakit? Ita kayo lang kami na makita. Naggapuak iti adayo a lugar. Ay, tinasayaat, ina. Sumurot kayo kanyak iti pagtaengan mi. Tapno maikan kayo iti kanan nyo. Saan kayo arumrumwar ita arabii? Ta delikado, ina. Apay adelikado, Paloma. Nariribok dito'y lugar mi, ina, bakit? Idi na minsan, adaga pa alalaki, kat may sa tipimusay. Anya, Wen, ina, ado a klase ti kinadakas dito'y lugar mi. iso nga addaak ita diti lugar yaw. Tapno mabagbagaan dagiti agar aramid iti dakas. Ha? Anya ti kayat yu asawan, ina? Paloma, nag-asat dagiti mamati kanyak. Katdaksanggasat mat, dagiti saan amamati. Anya? Addan to didigra amapasamak iti daytoy a lugar. Katno saan nga agbalew dagiti agar aramid iti dakas. Isudan to tinakakaasi. Ha? Rumwarak, kat paliiwak dagiti tattao, dito'y lugar yaw. Sino ka kumamang bagbaga kada kamay? Kat itada ka lang nga makita. Naglata pa kayo. Agbalbaliw kayo, tapno saan kayo ngagsagrap, iti didigra. Anya kumati baliwan may. Naglata pa kayo. Nakita ti madeng aramid yo. Sugal, pamapatay. Panang dadaal iti pada a tao. Saan kayo pa'y amakasarita iti nasayaat? Akas iti mapaspasamak ita. Awan ti dengdeng ganyaw. Kumanaw ka kita di lugar may. Sakbay nga dadag sa mapasamak kin ka. Daytoy nga rod ti tandanan nyo. At datalo a sinyales. Sakbay tinapigsa adidigra a mapasamak kada kayo. Sabi kapatyon na kita kay bagbagan. Kumanaw ka. Talo a senyales ti imbaga ti bakit a pinasangbay mo ije balayo, Paloma. Wen, Bethany. Anya ngay dayjay a senyales. Jak amo, Bethany. Basta imbaga ti bakit nga agaramid tayo iti kinaimbag. Mabilang laang dagiti tattao nga agar aramid iti kinaimbag dito'y lugar tayo. Wen nga rod. Dimngagak iti imbaga ti bakit kanyak. Iso asurutan tayo dagiti imbagana. Paloma, Betanay. Ay, apay, tata. Ti talong anak ni Sinyang di talaawd. Naggigidanda nagsakit. Kat ti maysa, ag nangabitan.
Anya? Saan lang ati pamilya ni Senyang tinadaan iti saan ama sinunoo asakit. Oray dagiti adda jay daya apasot ti lugar tayo. Agsasakit dametan. Anya? Ay napaluma. Sa balay ti mapaspasamak dito lugar tayo. Adagwar-waras asakit. Paloma, idi damo. Nagsakit dagiti kadwan dito lugar tayo. Ita, nagpigsamot atudo. Wen nga rod, Bethany. Saan mo nagsardang tinagpig sa atudo? Ita lang nga mapasamak tinagpig sa atudo dito lugar tayo. Ay na, panagkunak. Dahito yan tibagbaga tibakat a pinasangbay ko dito balay. Ha? Umuna a senyales. Nagsakit dagiti tattao. Amangan no dahito ti maikadwa. Ti panagtudo na itinapigsa. Anya? Anya nga ta, ti maikatlo. Natangkan ti ulo yo. Saan kayo adimngag iti pakdaan? Dakes kayo latta at tao. Arayasan na kami kapalugaran! Nayanag si Malayte! Dagiti dimngag kan namati kanya ti saan ang maapektaran iti didigra. Maikadwala ang daytoy a senyales tinapigsa a didigra. Nagkalmamot lang ti Panawan. Waro na inay. Ado tinalmo sa kakalugaran tayo. Oray ti balay may. Nagkalma mo lang. Narbaga po iti napigsalayos. Nagsasaro na atin tigra tinapasamag ka na tayo. Umuna, ti pa nagsakit na giti tao. Ita, napigsamot alayos. Duraw, apay asan ang natadahal ti balay mo? Adinalanan ti layos? Kanya ko matibibiyang mo, Dante. Manakibiyang ka talaga. Bagbagak lang mo't, Duraw. Agpungtot ka la dagosan. Danugan kan to, bay. Ay, gusto na itan. Dante, Duraw. Kastoy lang nga roden, tinapasamak dito yung lugar tayo. Aga pa kayo pa ilaang. Tatanyong, imbes ko matulungan niyo, dagiti kalugaran tayo. Tanay, ado tipim mo say, gapo iti dakkel alayaws. Awan ka di ti madmadlaw mo, Paloma. Apay, Bethany. Nagkalma ti panawan. Sa bali ti puloy ti angin. Ha? Kalaat apimudot ti panawan. Nagpudot nga agpayso. Naidumduma ti kinapudot ti panawan. Bethany. Kartingam, sumbrak ta adagos ti tabalay. Pudot ni Panawan. Kita nyo nagiti kayo. Nagbita narsaak kapoy tinapudot. Mawawa ko. Nagpudot matidan ng mamainom. Anya ka din dahi tayo mapaspasamak. Kapoy ti kinapudot na. Agburag pa yan ti danom nga di ti karamba. Itaan nyo na eh. Maurura man dagiti balay iti saan mo na yung adayaw. Ay so! Maurura man. Ay sus! Bethany. Adun tinatayga po itinapudot a panawan. Wan nga rod. Paloma, may katlong day dya senyales. Ti delikado. Paloma, Bethany, Sino ka nagparang iti sangwanan mi? siyak matla ang tibakat a pinasangbay mo. Anya? Napatag ti ibagakan ka, Paloma. Inkapakdaaran dagiti namati kanyak at tao. Wano dagiti nasisingpet at tao. Umayan tinapigsa a didigra. Kat agturong kayo iti bantay iti daya apasat. Ti bantay nga imbagak. Kat saan adanonan tinapigsa a didigra. Agtignay kan, tasaan pa'y analadaw ti amin. Nakadaanon tayo dito bantay! Paluma! Nakadaanon tayo dito bantay! Di ka dito nagpagaman na piksa di tigra! Kakalugaran! Saan tayo pa'y nga mo?
Noan niya adi di gratis sumangbay. Ay, Paloma! Atulat na dagiti saan amamatay. Nagtultuloy ti panagsugal, kan panagaramid na iti kinadaka. Ay, puno na ito! Jack ina naawis nga ang turong dito'y bantay. Tapno maliklikan ti paggad. Makita manipod dito'y bantay dagiti pabalay. Wano ti pakabuklan ti lugar tayo. Oh, ay, Paloma! Ay, kakalugaran! Kita nyo ti mapaspasamak iti lugar tayo! Anya ka din ti mapaspasamak. Saan nagsartin din ang pigsagin ko rin? Nakalugaran! Agringatot ti daga! Ay, pisok na yun iti ringat ti daga! Napigsaging ginad, tinapasamag. Naipisok iti ringat ti daga, dagiti nagbati, dito'y lugar tayo. Wen tataan yung saan tayo anakarik na itiging ganad iti bantay, anang iturungan kada tayo ti engkantada. Ay, manmano tayo na nabati dito lugar tayo, kakabsakaw! Kakalugaran! Awanan dagiti agar-aramid iti dakas dito'y lugar tayo. Ay, puno na ito! Ay, wala. Pudno dayta kakalugaran. Da tayo anabati dito'y alugar. Agtultuloy tayo latta kuma iti kinaimbag tayo. Awan kuma ti agaramid iti saan anasayaat. Gapo iti napasamak aditigra, naukom dagiti nagaramid iti saan anasayat. Nagtultuloy nga rod ti panagbiag dagiti nabati anasayaat at tattao. Ti agaramid iti saan anasayaat, isudan to ti aglakam iti dakas. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Yalong Bulyeser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.